mokopuna ātaahua rawa, pūrotu o te ao, he rangi pārekareka te haere ake nei. Kia tere te tīni kākahu, kua rite te parakuihi. Ai, man. Ki ō whakaaro nui, he aha ngā mahi o te rā? Umm, tērā pea ka haere atu tātou ki te mutunga o te kōpere! Umm, e kore rawa a Nanny e hiahia ki te puta atu ki te mutunga o te kōpere. Tērā pea ka puta atu tātou ki te ngahere hīkoi ai! Maroke rawa atu tērā! Tērā pea me haere atu tāua te pātai atu ki a Nanny Tū. Oh, āe! Ooh, Nanny! Āe nui! He aha ngā mahi hirahira kua whakaritea e koe mō te rangi nei? Anei ētahi tīwhiri. Umm, mō te aha ēnei? Auē moko, me mātua whakaaro koe i mua i tō pātai mai. Kei te whakapaitia te whare. Āe waha, tika rawa atu. I whakaaro pērā au i te tuatahi nei. Engari i kōrerotia e au i te tuatahi. Engari i whakaaro pērā. Kāti kōrua, akuni kōrua i a au. Mō taku hē nen. Ki te oti pai ngā mahi i te rangi nei, tērā pea ka riro i a kōrua he ahikirīmi. Ooh, kaua e māharahara nen, ka ātaahua rawa atu te pare nei. Ā, ka pai, Te tuatahi ki te tēpu, kātahi ko ngā utauta. Kua oti, Nanny! Oh, ka pai kōrua! Kotahi anō te mahi kia riro i a kōrua he ahikirīmi. Hā, tērā, Nan! Ka oti au i te kamonga kanohi! Ka pai! Ko ngā matapihi! Ka pai, Nanny. Kia tūpato, Nan, me āta haere. Kei te rite koe, Nan? Āe, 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 kia tere. Toru. Rua. Tahi, tara! Kua kapo ahau. Nan, me tūwhera koe i ō kamo. Ah. Oh, te ataahua hoki! Ka rawe aku mokopuna! Ināianei, tīkina e Ahikirimi i te kīhini, ka whakaahuatia ai kōrua. Ai! Kōrero mai Ahikirimi! Ahikirimi! Ahikirimi!